Clywsoch fel y dywedwyd, cad y gymydog a chasad y elyn. Ond rwy fi'n dweud wrthych, carwch eich gelynion a gweddiwch dros y rai sy'n yn eich erlyd. Felly fe fyddwch yn blant i'ch tad sydd yn y nefoedd, oherwydd y mae ef yn peri yw'r hael godi ar y drwg a'r da, ac yn rhoi glaw i'r cyfiawn a'r anghyfiawn. Os carwch y rai sy'n ei caru chwi, pa wobr sydd i chwi? Ond nid yw hyd yn oed y casglwyr trethu yn gwneud cymaint â hynny. Ac os cyfarchwch eich cydnabod yn unig, pa'r agoriaeth sydd yn hynny. Ond nid yw'r cenhedloedd hyd yn oed yn gwneud cymaint â hynny. Felly byddwch chi'n berffaith, fel y mae eich tad nefol yn berffaith. Yn ei gofiant o Joseph James i'r Benfro, mae Hugh Ethel yn dweud sut dywedodd rhywun un tro i'r gweinidog cofiadwy hwnnw. Mr James, dwi ddim yn dod i'r capel ragor. Mae'r lle yn llawn o ragrythwyr. Wel, atebodd Joseph James, mae wastod lle i un arall. Y nod Gristnogol yw perffaithrwydd, wrth gwrs. Byddwch chi'n berffaith fel y mae eich tad nefol yn berffaith, meddai Iesu. Ond cawn berffeithrwydd absolute, nid yn y byd hwn, ond yn y bywyd sydd i ddod. Pryd hwnnw, meddai Thomas Aquinas, bydd ddim angen ffydd a gobaith ragor a bydd cariad yn parhau. Yno cawn berffeithrwydd yn y weledigaeth o Dduw yng nghwmni'r Crist buddigoliaethus. Wele yr wyf yn gwneud pob peth yn newydd. Cawn ddatguddiad, defnyddiwyd y gair apocalypse, hynny yw yn llythrenol llenni yn agor, cyfrinachau nefol all wneud synwyr o reality daearol. Ond dyma'r her sydd gennym yn y bywyd hwn. Nid oes un ohonom yn berffaith. Crist yn unig sydd yn berffaith, a gwelwch, hongiwyd ef ar groes yr Rufeinig. Yn y bywyd hwn rydym yn amherffaith. A nid oes gwahaniaeth os ydym yn Gymru Cymraeg neu yn Saeson, annibynwyr neu yn Hindŵaid a dweud y gwir, yn gyfoethog neu yn dlawd. Nid oes un ohonom yn berffaith. Rydym yn ddynol, rydym bawd yn amherffaith. A dyma bwysicrwydd maddeiant. Sylwch sut y mae gweddi mawr Iesu Grist yn dweud, maddai i ni ein dyledion fel y maddeiwn innau ein dyledwyr. Un frawddeg gyfan yw hon. Ni allwn ddisgwyl y cyntaf heb gynnig y llall. Derbyn maddeiant a'i roi. Peidiwch â barnu, rag i chi gael eich barnu, meddai ef. Mae Iesu Grist yn dangos i ni'r nod drwy gariad, cariad at Dduw a chariad at gydyddyn. Car yr arglwydd y Dduw, a tholl galon ac a tholl enaid ac a tholl feddwl, a char dy gymydog fel ti dy hun. A dyma Paul yn disgrifio ei ansawdd i'r Corinthiaid. Mewn gair y mae ffydd, gobaith, cariad, y tri hyn yn aros, a'r mwyaf o rain yw cariad. Dyma berffeithrwydd. Am dywelwn am ychydig, a cheisio sylweddoli bod Duw yn bresennol. Yma nawr. Mae ar hyn o bryd yn yr hyn yr ydym yn ei wneud, yr hyn yr ydym yn dweud, yr hyn yr ydym yn meddwl. Mae yn ein cyfarfod, yn ein hindeb, yn y bobl yr ydym yn cwrdd, yn y sefyllfaoedd yr ydym yn darganfod yn ddyddiol, yn yr hen ac yn y newydd. Arglwydd, ti yw ein cryfder mewn cyfnod o wendid. Ti yw ein cysur mewn cyfnod o dristwch. Gofynnwn i ti am y gras i wybod bod gwneud y ewyllus di yn creu llawenydd yno. Gwneud y ewyllus yw y nod mwyaf. Rwy'n i ras nawr i gydymddwyn, i gydweithio, i gydfyw a'n gilydd. Hyd yn oed yn ein amherffeithrwydd. Gofynnwn hyn yn enw ac yn haeddiant Iesu Grist. Amen.
Arglwydd Iesu, cymer ein dwylo, ein genau, ein meddyliau a'n calonau, a defnyddia hwy i gyflawni dy waith, i siarad drosod, i feddwl dy feddyliau, ac i estyn dy gariad i'r byd. Amen.